Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. This one wey me I come do today, na for our young brothers wey dey for Edo State, wey no fit go school because of one situation or the other. And that's why I wan use our best language, wey be Pidgin, take talk for this live video. Una see, everything wey happen for Edo State election don show to us the power wey we get as people, as citizens. As the power, we don realize am today. Make we redirect am, make we make sure say we use am better everybody life. Because all these things wey we dey talk about so, so many people dey fit get access, dey enter for government office, dey get access to go collect anything wey dem want from government. But no be every citizen na im get that kind privilege to just go enter government office to go collect something or to go ask for something. For una wey no go school, wey no get job, una participate for this election. Una vote. But as e come be now say government don enter, how una wan take get work? Because for every organization, as dem dey employ people wey go school, na so dem still dey employ people wey no go school. People wey no go school for Edo State, why una no get association? Abi una dey shame say una no want make people know say una no go school? Dem no dey shame put. This school of a thing, e no suppose be priority for the things wey we suppose dey do for this life. Na because say Nigeria never develop. That is why everybody dey feel say if you no go school, you no go fit make am. Country wey dey develop, many of them dey. If you go some European countries, so many white people dey wey no sabi speak English. Na only their local language na dem dey speak. Many of them are great engineers. Great engineers. No be matter of say you must go university before you go fit dey relevant for your society. Because the thing dey pain my mind. As I don go through many things, many videos of many criminals wey dem don ever carry, wey dem don catch for this country. Many, many of them na those ones wey no even go school. So so pidgin English na dem take dey ask them question. Why e come be say people wey no go school, na dem come many pass for crime? Why e dey like that? Crime no be work. Me, I know say many of us dey go into crime because say we no know the right way to go about the things of life. But today don come. Me wan bring out my time for una, make we see wetin we fit achieve together for this society now. Nothing dey wrong if people wey no get work for Edo State, make dem come together, get wetin dem dey call association of people wey no get work. Una go get that association. Ikpoba Akha go get their own, Ikpoba Akha local government. Una go get day wey una go dey hold meeting, say people wey no get work. Because the best way wey we fit dey enjoy from government direct, na everybody dey find so. Sometimes your representative, dem dey give them money wey government dey call subvention, make dem come take do something for local government, so that people wey dey for local government, dem go get work. But sometimes, these people, dem go shocking the money for pocket, dem no go do anything. And if we wan come talk, we go say state government no dey work. No knowing say government don carry money give person wey dey represent you for your local government, the person don chop am alone. If una get association of people wey no get work, una dey hold meetings. For that meetings, una go dey teach una sef better things of life. Una go dey help una selves on how to get it right for life. Even people like us go dey come, we go come dey give lectures. Even when employment, company fit come Edo State now, say dem come Edo State, dem come put company for Edo State. E go dey easy for them to locate the leader of the Association of Jobless Youth in Edo State. See, e no be crime, nothing wey dem dey laugh person put. No be wetin dem dey laugh person put if you no get work. Me still dey talk am today, say government get luck say me wey Cephas Nwoba, I get work wey I dey do. If to say I no get, me I go know how to collect something from government personally without I no go need anybody. E dey very simple. If hunger dey kill me, instead of make I go carry gun, make I go thief, make police use me take shine, kill me throway anyhow, I go carry my bag, I go carry my clothes, pack am for inside Ghana Must Go, go for government house gate, sit down for there, even though dem no gree make I enter for im house. Government house na everybody house o. We even get government house pass governor. Governor go spend only 4 years or 8 years, dem go comot. But government house na our own. We own. If I dey for the gate there, even though the police flog me, dem do everything make I comot, I no go go. If dem ask me wetin be my problem, I tell dem say I no get food chop, I no get work to work. No how, no how wey government no go see to my problem. Because me believe say that kind humiliation better pass say I go carry gun, make police come dey use me dey shine. Una dey see how people, how police, how our government take dey kill criminals today for this society. Dem go kill person half before dem come carry am come for media. You go even see when person dey cry for death, you no go see death. The thing dey pain me. The mind wey that person get to go dey do that kind thing. If to say him redirect that kind strength, definitely he go must find a better way to solve him problem. Wetin dey worry most of us wey no get work, wey be youth for Edo State, na say we need everything sharp sharp. Nothing wey dey come sharp sharp, anything wey dey come sharp sharp no dey last. I go dey give us many many instances for this video wey I come do today. Nothing like sharp sharp for life. Everything get process. We go dey take am small small, e go dey go small small. Even this election wey come so wey go, if people wey no get job get better association, una make sure say una organize una sef. Una dey hear now say doctor dem go say dem wan go for strike. Everybody wey be doctor dem go go strike because dem get association. Once dem don conclude, e don come, dem go do am. If una wey no get work, if una get association, even as this election time come so, na so these candidates go dey come. Say dem come no mean say make una come because say una no get work, make dem come dey bow una with money. No. Una go fit even make dem to sign. Make dem tell una, if una be 2,000 youth wey no get job, make dem assure una say dem go fit give about 1,000 within 2 years and another 1,000 with another 2 years, wey be 4 years for first tenure for government. If una begin do am like this, life go begin better for us. The time and the strength wey we take go dey kill ourselves all in the name of confraternity dey show say we be ogaranya. The strength wey we take go dey carry gun go dey kill other people door, dey break, dey enter, dey thief wetin we no put for there. If we carry that strength come together, say make we be one, make we be one, we go get wetin we dey call Association of Jobless Youth in Edo State. Nothing wey dem dey shame put. Because me no know the one wey, because me believe say the shame of say you no get work better pass say the shame of say dem kill you throway like a thief. Armed robber. Many of our people today no dey wan come invest for our state because of say the way we wey be youth take dey do our things. Now make I shock una. I get one of my brother, because I tell una before say me I dey manage private security company. That my brother come call me say e don tey wey he don hear say I dey manage private security company, say he wan get one. Make I no lie give una, where I dey manage that company na for Uyo. The capacity of the youth wey I don employ for Uyo na 500 for security. Security work wey we dey look say na yeye work, na yeye work for Nigeria, e no dey as e dey before. Everything na rebranding, everything na brain. As you see me so, Me, I sabi cut flower. I learn am well well. Everybody, any person wey come learn, wey wan come do security work with me, I go teach you how to cut flower. I go teach you how to do industrial cleaning. Correct cleaning o, no be ordinary cleaning anyhow. If me personally use my hand clean your house for you, you go know say yes, person clean your house. I dey teach them how to clean house well well. I dey teach them how to cut flower well well. I dey teach them how to breed dog well well. So e dey get people wey dey come find security for my hand. As I give them security, dem fit say dem need dog too for the security. Now, the security person wey I go take go there go be person wey sabi take care of dog. Some go say dem need security wey sabi cut flower, because some people no dey like make too much people dey enter their compound because of security purpose. You put security man for house, another person go from outside dey come, come dey cut your flower. Na very big security risk be that one. Because that person wey dey go dey come, you no know wetin him carry for mind. Now, my security man na go dey cut your flower for you. Some of these people wey dey cut flower dey do security join am, they are receiving up to about 35,000 naira. I no go fit lie give you, every month. The security work na 20. The flower own na 15. Na so cleaning own be. But if you say you no wan do all those one, na only security, na 20 you go dey receive. At least no be the work wey you go do for your entire life. Many people wey dey work with me now, na most students wey don finish their part one for school, they go for IT. Na most of them na dey even dey rush dey come look for work. Use am pass that time, make dem no go dey do nonsense before dem go back to school again. There's so many people wey no still go school, they still collect this work, dey use am dey patch on, dey solve some basic amenities before they go think of better thing they wan go do with their life. Me wey dey talk so, I don sleep for security house, I don do security work. Me don do am. Dem no dey big pass thing for life. Because me believe say that one, no shame no dey am. Na wetin you wan take chop put for your belle. E better pass say you go thief, dem come dey do you anyhow. Policeman wey dem wan say make e kill you, when dem give gun make e kill you, you no know whether na him be the real thief. You come humiliate yourself. That humiliation, e pass the one of say you be security. Now this my brother now come call me say he wan get security for Edo State. As me and you dey talk now, me and the barrister don talk this morning. The registration, dem don do am finish. He say everything for the security na from outside country he wan bring dem come, so that if him security dem wear uniform, if dem dey for duty post, you go know say yes, na this person private security company be this. E go dey very easy to differentiate from other security company. Now, my people, like say we get wetin dem dey call am, Association of Jobless Youth for Edo State now. If una no wan put am jobless, but una know as una go take, you know, organize am. Una know as una go take organize am. Then this kind thing now, as this kind thing come now, we go call for una elder or for una leader for that association, say we need 500 people for company like this. Na the leader now go dey zone people, dey recommend people, because the association no be only just to come gather, just come dey talk. Una go dey come dey learn things. I don enter bank, don see many people wey go school. If dem talk, e go be like say dem put cutlass for shit. Dem no sabi talk well. Dem dey arrogant, dem dey saucy. I no know as I wan take put am. So all these things now, we go dey come there dey teach people. If you get this kind work, see the kind behavior wey you suppose go dey behave for there. As a worker, you no suppose sabotage the company where you dey work. You no suppose thief for there. You no suppose to dey talk to people anyhow. You no suppose disrespect your oga. We go dey come dey teach una many, many things. My people, make we put wetin we everybody be, make we put am behind, because nobody wey no be one thing or the other. Na the way wey we go take go forward, na we suppose dey think now. This life, we go fit make am dey easy for us. If all these things dey in place, e go dey easy for our people to dey come home. Even when dem wan worker, dem know where dem go go. Na, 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 na. Dem know where dem go go now, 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 now. Dem go get workers immediately. Now, if una wey no get work dey wait make people like us get work, come dey protest for una, come dey fight for una, na be say life go hard more for una. Dem say person wey wear shoe na know where e dey pain am. Like me dey talk to you now, I tell you say I dey manage security company. I know how much I dey get there at the end of the month. I be farmer. Na managerial work na I dey do. If I comot early in the morning, go round everywhere my boys dem dey work. The one wey dey too far, I go call dem. How is the area? Dem go give me report say area is cool and calm. I no get any reason to go there again. But if problem dey, I go leave anything wey I dey do, I go rush go there, go see how e dey be. If problem no dey, I go dey inside my farm, dey do my farm work. You no go come expect person like me to come come out for street say I dey protest, say I dey look for work for government. Na you wey no get, na you suppose come out, then we go come support una for back. People like us no go fit come out say make we do protest for una, because even most una no get patience for life. Even most of una, una no get patience for life. Na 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 una just want. Wetin go be tomorrow, e no be wetin most of una dey think. And e no good, my brothers. That's why I come out, make I use this time take talk to us. If any of una show interest for this thing wey I talk, I get big plan. Even though I no dey part of the association, I go dey give una idea wey una go take dey relevant for the state. No be only person wey go school dey dey relevant. Like I talk before, people wey dey Europe wey no go university, many of them be doctors. Many of them, sorry, many of them be engineers for that way. Dem go school of engineering, no be to speak grammar na im be school. Na wetin you get to deliver, na im be school. For that place now, we go begin teach people how you fit take acquire skill, how you fit take learn business. People wey get businesses today, dem need loyal apprentice. Another problem again, most of our people, we no dey loyal. E dey part of the problem. If this association fit come now, people dey behave well. I tell you, na job go dey look for us, no be we go dey look for job. If person like me come say, okay, now, e dey very easy. If this association now, una fit organize am. If you dey for Ikpoba Awka, you no suppose just come dey talk anyhow say governor no dey work. You suppose first talk to your representative first. If this association dey on ground now, una go fit send some delegate go meet una representative for Ikpoba Awka, say we no get work. Government don enter house for how many years now, or how many months now, we no get work. Ikpoba Awka representative, for you to know say im dey active, na im go come carry una message. Im go carry am go give governor say, see o, my people for my local government, dem dey cry o, dem no get work o. Na youth wey wan really work, dem no wan put their hand for bad thing. Then government go now find way to see to una problem. In one way or the other, sometimes government dem dey give representative something make dem come give for local government, representative dem go chop am for only their belle. When una go meet am again, e no give una the correct answer. Una go fit pack all of una as una take many. Go for im office for gate that day, they themselves, make dem no work. Make una no carry gun, make una no carry stick, make una no carry stone. Protest now for Nigeria is now an act of terrorism because of the way and manner we people take dey do protest. No be so. Me, I don experience protest for Edo State before. That's why me, I no go fit lead any protest. No be say I dey fear. As I dey here now, I fit talk say, oya, tomorrow, make we come out for so, so, so and so something. Government must do am. And everybody, me, myself, I go lead the protest. But you know why I no go fit do this, that kind thing? I don experience protest before. Because na me wey go come out say I wan lead protest, na me wey government go hold if any bad thing happen for that protest. That's why some people no wan put their hand for that kind thing. No be say to do am we dey fear. When Oshiomhole, when dem steal im mandate, na we wey come out, we start the protest from Upper Sakponba. Na we do that protest, come come out for Sapele Road. When we come reach for Kada, this our father Esamas Idris. Na so young boys, some of our youth wey just dey with us, dem just divide themselves. Na so dem pack enter inside the eateries. Police and the people wey dey work, all of them run. People enter inside the kitchen, carry chicken, carry different different things. People wey carry the shares for that car, dem carry all of them. As dem carry all those things, dem no come follow us again o. Dem come carry those things go house. You see, most of them are opportunists. You see, dem don showcase their kind of hunger wey dey worry them. So I no know how Oshiomhole take solve that problem with Esama of Benin, because na Oshiomhole wey dem know say na him lead that protest, then people follow am. So that's why most of us no dey do am. You go dey see person go dey do protest for better thing, for country or society to dey better. People wey dey follow you go dey thief for people shop. Dem go dey burn cars. Dem go dey stone. No be so protest suppose go. That is why when you do all those things, government go now get upper hand to tell police, "Oya, begin shoot." Because no, that one no be protest, una don dey destroy things. Police go come get out to begin dey shoot at you people. Meanwhile, una no carry gun. But protest, if na song una dey sing, una go just dey sing, dey together, dey gyrate. The major thing na say if na road una just hold strong, say nobody dey go, nobody dey pass, una go hold that road strong. Nobody dey go, nobody dey pass. If anybody wan talk to una, una representative go come and come talk. Why una dey here? Una tell them why una dey here. And we no dey comot until we get this thing or we get good answer. Maybe government go come and say, "Oya, make una no worry, make una comot for road. You come see me for office, make una go take discuss this thing." Government fit no just give all of una work. That's why association good. The one wey give work, we go know say all these ones, they don get work. Then the one wey never get, una go see the whole meetings, wey una go dey exercise patience. Na so government wey really get sense sef go begin dey even dey call so many private organization if any vacancies dey. Once e dey sef, dem go dey call una leaders, "Oya, take two go here, take 10 go there, take 50 go there." Every local government suppose get association of youth wey no get job. Even time of election come. Before, una see wetin we do for this election. But before, na few people go dey meet with candidate for inside room, dem go sign. Dem go come dey tell us wey be the real masses wey go even vote o, come dey tell us lies. But today, we change that kind thing. You wey be normal youth guy for that state now, or for your local government, for our state like this, e get the way you go organize association. Candidate wey wan come out for anything, dem go come see you. Dem go drive motor with convoy, come see you. Imagine say you be the leader of the youth wey no get work for Ikpoba Okha or Oredo or for Uromi, for anywhere. Dem go come see you. Dem come see you no mean say make you come collect money, make people still dey as their life dey. You and the people now deal together on how to solve the problem of unemployment for our people. Technical school suppose to be one another major thing, okeke no wa, wey suppose dey make our youth life dey dey busy. Nothing dey wrong. Many people dey wey dey repair motor for here, motor wey oyibo don throw away for their side. If e come, if our people put hand, the motor go come back to life. Wetin dey wrong if we get better big company wey many youth go dey work, dey do that thing? So na una wey no get work, na im go come out, then we now go now dey support una from back, dey support una for back. If to say Obaseki give up this im fight, it is say we for continue to dey fight for am? No. As we see im own courage, e no wan give up now. So oya, we say we dey your side, dey go. We dey. Make we see that thing wey wan happen. Now we take get victory today. So my people, say we dey carry gun up and down, dey kill ourselves, no be the way forward o, no be to show say we be big boys. Make we calm down. If we calm down, life go better. If you person wey wan solve hunger problem, e no get any automatic way to solve am. Any problem, anybody wey wan solve any problem no get any automatic way to solve am. Make I make one example for us. Bad thing no be our own in Jesus name. E be like when people go just dey go for road now, they come get accident. Maybe person leg come cut at that process for the accident. The person fit still dey alive o. The person fit hold him leg. My leg o, my leg o, my leg o, my leg o. Blood go dey flow. They go carry that person go hospital. Say they carry the person enter hospital, e no mean say the leg go just come back or the pain go just stop. No. Doctors now go begin dey do wetin dem go fit do to subside the pain small. The pain go still dey there. If na 1 year e go take for that injury to heal, that person go dey still feel pain before that leg go heal. Na so hunger problem be. Hunger no dey kill person in the real sense. Okay, make we look this case of this some of our brothers dem wey dey involve for this our lovely sister matter, Uwa, wey dem kill for inside church. Una hear wetin one of our brother talk when he dey confess to the crime wey dem commit. Say the time wey dem take call am, say things dey very rough for am. Dem come carry am enter one place. Dem come swear oath without dem no tell am wetin he wan swear oath for o. He come go swear oath. He say because say he just need to get rid of his problem automatically. Na him take enter the big problem wey him dey now, wey be say he no go fit comot again. So which one come be the major problem? Na the major problem he come put himself. When he dey hungry, when things rough for am, he still get him own freedom. But now, he no get freedom again. Hunger still dey inside. Who go dey give am three square meal for inside prison? You no dey ask yourself this question? You suppose. For me o, any normal person no suppose do something because of say hardship. You suppose do something because of wetin you get passion for. That's why if I see dem catch person for criminal, I no dey too reason say maybe because he no get work. I dey say as wetin him mind choose make he go do. Na wetin him get passion for. And true true, if you see when some people dey shoot gun when dem wan collect wetin no be their own, you go know say dem get passion for that thing. I don experience armed robbers face to face. See the way dem dey shoot with full confidence, you go know say no, these people, na wetin dem choose to do with their life be this. E no dey justifiable to go put your hand for crime, come dey talk say na because say job no dey we country. No be so e suppose go, my people. So una, make una use una, because people now wey get small opportunity now, make I tell una the truth, e go just hard for them to go there go dey talk una problem. Na their own problem dem wan go dey talk. Like me dey now, na normal campaign and support na I do for Obaseki, our governor, wey God go continue to dey bless. Before, during and after this election, I no get right to go see Obaseki. Even now, nobody wey I know for government house, nobody. But I happy say my struggle, e count for the success of our governor. Wetin I wan back from am na say make e continue the development wey e don already start for our state. Na wetin I want. So that's why before, even during when I come decide to say make I support, I no begin find leg say make I enter government house make e for see me. Even now when e win, I no go still go. I no go go. I don do my part as a citizen of this land. As Ovioto, I have done my part. Iwina meni wu before election, kobe manage hiana. So you that don't have, wa kukugbe, wa ama kugbe. Iya be le mana be imie, to beg all these our brothers wey dey for one fatality or the other. This one na the time for us all to come together. Make we forgive each other. If we say make we begin dey count scores, I no go lie you, this fight e no go end. One person must lose. Say the person lose no mean say na the person na come weak pass. At least make peace for dey our land. At least make we fit move forward. Make we forgive. Make everybody come together. The thing even dey easy. Everybody make we come together. If you dey for Ikpoba-Okha, make una know where una go dey meet. If you dey for Oredo, make una know as una go take dey meet. From there, una go come choose a viable leader for una sef, so that if una wan have anything to be done, e go dey very simple. So my people, na this one say make I come use this small time do for una. If to say me I get money to make life dey better for everybody, me I for do am. E no dey. The one wey me I get now, na the one wey I take dey help myself small small with my family. But most time I dey still help people, and the major help wey I don give people well well na work. Me I dey give work. Me I know about 10 Edo boys dey with me for this Uyo wey me I dey give work, because say na managerial work wey I dey do. My farm na Benin I dey do am, but my security work wey I dey manage no be my own. I no get money to open security company. To say I get money, I for open for Edo there, then help many of my Edo youth. But me don still carry many from Edo come Uyo, make dem come dey work. So mainly, me I dey leave them. I get person wey dey supervise the work for me. I go dey Benin dey do my work. Except when big problem dey, me I go go to Uyo go solve the problem. So my people, make we abeg, make we take am jeje. Person wey you wan carry gun, wan go harass, collect him thing from am, him hustle under sun, him hustle under rain. No be him cause this suffer wey we dey suffer so. So make we dey think. To go carry gun go thief no be the way to solve problem. Because person wey you go thief from, you don put am for wahala. Many people dey inside prison today. Say person give them money, make dem go buy something. Maybe friends wey dey close to them come hear say money dey inside house, dem go call armed robber, dem come carry that money. People wey give am money go say, "Na lie, na you plan am." Many of them still dey inside prison today. But you now dey chop that money, think say e go just dey well with you all through. E no be so. Even though police no catch you, kill you, God no go forgive you because you don put another person for inside prison. So make we no dey say because we wan solve something, make we dey create another problem. No be so dem take dey get solution. Solution dey come in a way say once e come, everywhere go balance. So na so e suppose be, my people. Nimayala Wowo, Edo State must definitely move forward. With this strength, with this cooperation, my brothers, let us come together. If you people are able to organize yourself, you don't need thousands to start. Two people, three is enough. If una gather, make una call me. Anywhere, whichever local government, for as long as say na Edo State, I go come there. Make we plan projects together for people wey no get work, make dem get work. Because my brothers, I no go lie give una o. Me, I get small one wey I dey do. And the small one wey I dey do, no be government work. Na the one wey God and with my strength, I fight for myself. Na I get. Una get am so? So, make we take things jejeje. Me never get anything from government direct, apart from say if dem do good road, I dey enjoy the road. If dem give us light, I dey enjoy the light. If dem give us water, I dey enjoy water. Me still wan make our society dey very peaceful. That's why I bring this idea now, so that our brothers go get work. As me get work now, I dey very busy. E go hard before I go put hand for crime. Most times, say you put hand for crime, no, you no put hand for crime, no be say maybe you too dey righteous, but because you don already dey engaged. That will make me say, okay, make I go carry gun. E no dey. E no dey. E go hard before that kind thing go happen. As I even marry, I tell my wife say, you know say the country wey we dey, e tough. The only way to live na to plan. I tell am say, I open up, see amount wey I dey make at the end of the month. So na you be the mama for the house now. Make you plan house for us in a way be say this money, e go dey reach us dey use every month. Wey be say we no need to dey run here and there for anything. So that we no go fit dey run here and there for anything. No be everything we go must get for life. Make we leave big mansion aside. Make we leave exotic, flashing cars. Make we leave all those things aside. Make we dey manage life first. Make we balance. Me wey gather money marry so, no be so I take start. I no go lie give una. I say I started as a security person for Uyo here. I was receiving 20,000 naira every month. Na through there the person wey I dey work for come see the capacity wey dey inside of me. I come even tell am say, see wetin I don even do for inside school. I don be former GOC for anti-cult for school for security. I come even give am idea of security company. As I give am the whole plan, na money dey. Many people get money, but they need, no, they no just need person wey come dey do up chair, up chair. They need person wey go still carry brain come. How their money go take increase. As I give am that project, na so he pump money immediately. Before you know am, company don settle. Before you know am, me don become manager. I leave where I dey, become manager. So everything na brain, no be just power, muscle, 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 no be just say mind, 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 no be just say ruggedity. Ruggedity na the ability for you to fit survive in the right way. No be say you go war, you go die, or you go dey do nonsense, na be ruggedity. Na ruggedity na be my own today. Say me, I dey head I dey manage security company for another person state, no be my own state. You dey see am so? I dey manage security company for another man state. E get many many places wey dem go call me make I provide security. If you see there sef, you go dey fear. You no go wan provide any security there. I don't want my dianyagbon. I will provide. That I will go back to my God. Say, Baba, you don see my heart. Na my daily bread I dey find. Na protect dem say make I come protect. Make any bad thing no come here. And truly, many places since I don dey do this security work, e don dey go 4 years now. Armed robber never attack anywhere, except only where me don first dey before. But God still do am. Person still dey alive. Dey survive, dey go. So e better if God no allow bad thing happen to me, to say I even die that time as a security guard. Honour go dey than say I go thief, na dem kill me. God forbid. So my people, make we take am small small. I say make I use this time come take talk to us in the language wey go dey easy for us to quick understand. Because if I say make I speak normal English, I no dey know where all these my grammatical constructions take dey come. Because na wetin don already dey inside brain. That's why I say make I just bring am down to our ogbonge language wey be Pidgin. So make we abeg, eh? Make we abeg, make we take things softly. Edo youth, anyhow una reason am, make una get back to me. Cephas Noba, na im be my name for Facebook. If you write me, I go send you my number. Anywhere wey you dey for Benin, me I go land. Me I go land, because as we finish this election, I no lie you, I dey Uyo like this now. Once una call me, I dey enter. And once time still reach for me to come check my farm, I dey come, I dey enter, check my farm. Make we know how things dey play. Me I go come. Anytime wey una call me, me I go come. Me I go come. Make we reason. Make we think way forward. How we fit take get better thing from government for everybody, no be for one person. Una well done. May God continue to dey bless us in Jesus' name. E go better. E go better. Me, I get time for believe say e go better. Because me wey dey like this, no be like this I take start. E get as I take start. If I tell you how I take start, you yourself, you no go dey happy. You go want maybe make you cry for me. But na God, I know wetin I dey fight for that time. So that's why I no give up. And today, see am now. Many people now dey even pray make dem dey where I dey now. But no be so im be from the beginning. So na small small. Ayawa koyo.